enn gran plezir ki nou akeyir tou nou bann kamarad Lakot, Nouvel-Frans, Rose-Belle. La nou akeyir Arvin Boolell. Nou pran nou plas, mo bann kamarad. Nou koumans nou kongre. E la, les mo pas enn kamarad ki pe donn nou enn gran koudme dan lasirkonskripsion, enn kamarad ki pe servi nou, enn zanfan landrwa, mo kamarad Riyad. Bann kamarad travayis, bann dadi, dada, leve bann lion. 3-0 dan nimero 11, leve bann lion. Bann kamarad, mo anons zot enn bon nouvel. Nou pe donn enn gran koudme dan nimero 10. 3-0 dan nimero 10. Bann kamarad, zordi, sa gouvernman la inn bafwe tou bann institision ki ena. Ladrog inn pran ravaz atraver Lil Moris partou. Sef parin ladrog dan pei, Viren, inn gagn arete kan Navin Ramgoolam ti premie minis sa pei la. Zordi, ou ki la, ou pou dakor, ladrog inn infiltre partou dan nimero 11. Dokter Navin Ramgoolam inn pran angazman avek ou dan so manifest elektoral, lartik nimero 14, li pe kre enn konplex sportif dan sak sirkonskripsion. Zordi, ou ki la, ou bann dimoun dan nimero 11, eski ou dakor ki bann parin ladrog pran pei? Enn lot zafer ankor, atraver Lil Moris partou, mwa mo sot dan nimero 10, mo pe dir ou, zot Lizinn inn met 200 milion roupi pou zed Dokter Ramgoolam laba. Parey kouma isi, dan nimero 11, zot met boukou milion, zot pe aste tou bann dimoun. Eski ou vo sa ou? Money politics pe fer par sa gouvernman la. Nou, bann dimoun dan nimero 11, nou bizin donn zot sok e vot Blok. E ki Blok nou bizin vote? Beton arme, beton arme, le 7, 3-0 dan nimero 11. Nou ena trwa kamarad isi, trwa bouldozer, kamarad Rajesh, madam Benoiri Ramlochan, kamarad Ramdas, nou tou ansam. Nou tou ansam, le 8, nou manifeste viktwar. Nou pran nou sabi, nou al ouver lotel di gouvernman, ansam, dan laviktwar. Mersi, bann kamarad. Mersi, mo kamarad Riyad. Alor, mezami, eleksion pe vini e nou pou gagn lokazion rezet lafason ki MSM inn fer. Sa pei la napa gagn drwa et dirize par enn sel fami. Set manm lafami Jugnauth pe diriz pei ek so sekreter kabine, ek so Maya Hanoomanjee, ek so Attorney General. Dilo napena ena dan sa pei la. Dimoun manze napa pe kapav manze, ranpli vant. Alor, mezami, rapidman, mo pas zot enn kikenn pe donn nou enn gran koudme, Madam Kayou, sorti Lakot, dan sirkonskripsion. Madam Kayou. Mwa, enn sel zafer mo ena pou dir. An kwa lavi prive enn dimoun regard nou? Seki Navin Ramgoolam inn fer bann fer, eski sa afekte nou lavenir? Seki so lavi prive sa. Mo enn fam, mo pe defann enn zom. Li pa normal ki nou rant dan lavi prive enn dimoun. Se enn violasion sa. Navin Ramgoolam, nou pa kapav dir koumsa ki li pa'nn fer nanye dan sa pei la. Li fer boukou kiksoz. Li permet boukou dimoun gagn travay. Li gagn letan pou amelior kondision bann zanfan dan lekol. Me Pravind Jugnauth, avek so 9 years schooling, bann zanfan, zot mem zot nepli kone kot zot ete dan lekol. Zot gagn per kan ariv sa Form 3 la, ki zot pou devini. Pou dir koumsa, li fer liniversite gratwi. Eski nou zanfan pou rantre dan liniversite avek sa 9 year schooling la? Mo pa krwar. Mo pa krwar. Li fini selektione li. Li fini fer so lespri travay. Ki manier li pou boykot nou bann zanfan? Aster, kan pe demann li kont, sel zafer ki li kapav dir, finn koup so lame, finn koup so lipie, nou pe fors li pou fer letour terin. Ankor 24 tour nou pe fer li fer. Me rann kont, ki to'nn fer, nou pa ti le metro nou? Ki ti mank transpor dan sa pei la? Eski ti nou vizion sa? Se pa konbien miliar adet nou, parski inn tir dan fon piblik plis lor la. Se noumem ki pou pey sa. Eski ti demann nou nou lopinion? Eski ti demann nou nou lavi? Eski nou kontan? Eski nou dakor? Zame pa ti demann nou. E Agalega, li pou bizin fer enn demars, li gete kouma li pou fer, li bizin rann nou Agalega. Parski zordi, se Lenn ki pe okip Agalega. Nou pa ti demann li tousala. Me la, le 7, seki nou ena pou fer, nou ena nou trwa kandida, Madam Ramlogan, nou ena Misie Jeetah, nou ena Misie Ramdass. Nou vot blok pou sa trwa kandida la, pou ena sanzman dan sa pei la. Pans lavenir nou bann zanfan, pans nou lavenir, pans lavenir nou bann fitir zenerasion. Mersi, bann kamarad. Depi enpe letan, ena enn personn pe travay dan sa sirkonskripsion la. Mwa mem ek limem, depi pa mal letan, nou pe sir sirkonskripsion e li pa finn gagn lasans et kandida. Ena personn pa finn gagn lasans, inn vire, inn al kritike. Me mo ena enn kamarad isi, an la personn de Manoj Seebun. Sa se enn vre solda travayis. Manoj pou gagn gran responsabilite dan gouvernman Navin Ramgoolam ek Xavier Duval. Mo invit Manoj Seebun pas so mesaz. Mersi, kamarad Rajesh. Les mo dabor salie sa tou bann aktivis ki prezan azordi. Mo dir zot mersi e felisitasion det prezan osi nonbre. Anou leve pavion, nou montre ki nimero 11 inn pare pou sa viktwar 3-0 isi, bann kamarad. Zot prezans, zot solidarite ki finn montre zordi, li konfirme ki sirkonskripsion nimero 11 inn pare pou nou trwa kandida de Lalians Nasional. Ainsi, nou kamarad Dokter Rajesh Jeetah, nou kamarad Ashley Ramdass e nou kamarad Madam Ramlochan Banwari ki la. Nou lapel bann kamarad, se ki kan nou al vote le 7, nou vot pou le trwa kandida de Lalians Nasional, nou vote e nou fer vote pou le trwa kandida. Mo pran osi linisiativ pou mo salie enn kamarad, Dokter Arvin Boolell ki la, ki li finn servi sa sirkonskripsion la pandan plizier bann ane, e zordi nou salie so prezans devan nou e nou dir zot, leve pavion, montre ki nou pe al dan enn bon direksion. Enn mersi spesial a tou nou bann manda, bann kamarad ki li dan Nouvelle France, ki li dan Arosa, ki li dan lazonn kotier, ki li atraver lasirkonskripsion. Mo kone, mo finn desann, mo finn vinn koz avek zot, e mo dir zot ki se lintere di parti ki konte. Batay la, se le batay de Lalians Nasional kont ladverser ki ena. Nou bizin respekte tou desizion ki le lider finn pran avek komite ansam. Mo ti donn enn langazman ki kandida, pa kandida, mo pou res akote avek zot. E zordi, mo finn tenir sa promes la avek boukou de fierte. Enn zafer mo kapav dir zot, bann kamarad, ki lider Dokter Navin Ramgoolam pa pou novam. E la, nou selebre sa viktwar la ansam avek zot tou. Enn fwa pou tou, nou met sa lekip lot kote la deor e nou koumans rantre pou nou al kontrol lotel di gouvernman. Bann kamarad, zot finn gagn lokazion get enn tipe nou program elektoral. Plizier bann media sosial ki finn anonse, dan lepase ou finn trouve ki a sak fwa ki Leparti Travayis ek PMSD finn met latet ansam, finn ena progre, finn ena devlopman, finn ena lepanwisman. Touzour finn ena enn sosiete ki zis, ki ekitab e ki ena zistis sosial dan nou pei e ki pei la finn progrese avek larmoni e lape. Zot finn gagn lokazion get enn ti kout nou manifes elektoral pou set fwa si, ki manier le lider ansam avek bann dirizan di parti finn travay li e finn pran an konsiderasion tou bann mezir ki ena, san oubliye respe pou bann personn trwaziem az, bann gran dimoun ki finn travay. Nou finn trouve ki manier finn rekonet zot valer e ki manier pou donn enn pansion de 10 000 roupi e ki pou ekilibre lazistis ki ena. Nou finn get konsiderasion ki finn donn pou bann kominote peser, bann kamarad ki lor lakot soufer ki manier zot ete zordi, me selman sa bann mezir la pe vinn soulaz zot. Nou finn osi get bes de pri de gaz, bes de pri de elektrisite e osi konsiderasion ki nou finn donn pou bann ti planter, bann kamarad. Dan lepase, nou finn gagn lokazion trouv pertinans, nou finn trouv laperseverans e konpetans di Dokter Navin Ramgoolam. Dan bann sitiasion pli difisil ki finn ena, nou finn trouve ki manier nou finn fer nou pei progrese e kontigne travay pou ki ena devlopman. Ou finn trouv devlopman ki manier finn vini. Ou finn trouve ki manier li enn Premie Minis ki ena vizion. Dan so 14 bann ane Premie Minis, le moman pli difisil li finn pase an period 2005 a 2014, kan lemond an antie ti pe pas par kriz finansier internasional, kan pri petrol ti pe monte, ti pe flanbe, Lil Moris, ansam avek so lekip, sou le leadership di Dokter Navin Ramgoolam, nou finn trouve ki manier lekonomi finn kontigne progrese, finn gard le to de krwasans, e ou finn trouve ki manier nouvo pilie finn ena, e sirtou le sekter offshore, e li finn ena osi volonte pou li kre seki nou apel le Equal Opportunities Commission. Li finn amenn legalite de sans, li finn ena respe touzour pou tou bann institision ki fonksione dan lindepandans a Moris, ki li lapolis, ki li l'ICAC, ki li le zidisier, e zot finn trouve ki manier nou finn travay, bann kamarad. Zordi mo lapel, seki nou res mobilize, nou travay pou le trwa kandida de Lalians Nasional, kamarad Rajesh, kamarad Ashley e kamarad madam Banwari. Nou pe al ver enn gran viktwar. Leve baton, montre! Lalians Lepep ti vinn devan ou an desam 2014. Li ti vinn fer bann fos promes elektoral. Li ti vinn dir ou li pou donn ou delo 24 sur 7. Li ti vinn dir ou ki pou ena kreasion danplwa. Li ti vinn dir ou ki li pou fer mirak ekonomik. Me nou finn trouve ki manier li finn fayi dan so tas e okenn sa bann promes pa finn onore. Nou akeyir nou kamarad, reprezantan di PMSD, kamarad. Bann kamarad, zot pou rapel ki manier avan lindepandans, nou pei ti dan dife, kan Angle ti pe fer dominer, enn lavwa ti leve, ou finn trouve ki manier Sir Seewoosagur finn amenn lalit, finn liber nou pei pou ki nou gagn lindepandans. E zis apre, li finn donn nou drwa de vot, li finn donn nou ledikasion gratwit, li finn donn nou lasante gratwit. E dan lemem filozofi, Dokter Navin Ramgoolam finn amenn sa enn tipe pli lwin. Li finn donn nou transpor gratwit, bann mezir ki finn soulaz tou lapopilasion an antie. Zordi, ankor enn fwa, nou pei dan dife. Zordi, ankor enn fwa, nou pe demann pou liber nou pei, parski li finn instale sou enn rezim diktatir. Bann kamarad, ala mo dir zot, anou tou ansam mobilize pou ki nou amenn viktwar. Nou bizin enn sanzman. Nou bizin pou ki kapav relans lekonomi sa pei la. Inn ariv ler pou nou donn enn nouvo depar. Inn ariv ler pou nou kapav rerasir tou bann sekter de lekonomi ki nou ena. Anou tou ansam, pran sa langazman la, leve pavion e nou dir 3-0 dan nimero 11. Mersi bann kamarad. Manoj. Alor, mezami, eski ena enn dimoun isi? Eski ena enn dimoun dan nimero 11 ti vot pou Pravind Jugnauth pou li vinn Premie Minis? Nou travers antie sirkonskripsion, napa finn gagn enn personn ki finn vot pou li. Seki inn arive dan sa pei la, se extrememan grav. Nou finn donn pouvwar dan lame enn sel fami. E li pran sa pei la an otaz. Li fer nou bann zanfan per. Li anprizonn dimoun. Li kas lalwa, li pa les bann zenes koze. E sa, nou napa pou aksepte. Kan bann bandi kouma Jugnauth fer aparision, ou gagn bann zenes, ou gagn bann dimoun avek konviksion desann. E la, mo ena le gran plezir prezant ou kandida Madam Bunwaree. Madam la kit so pos, li demisione kouma kontab, li desann dan larenn politik pou defann lepep dan sa pei la. Mo ena plezir pas Madam Bunwaree. Bann kamarad, mo remersie zot tou pou zot prezans. Premierman, mo teni a remersie nou lider, Dokter Navinchandra Ramgoolam, pou sa konfians ki li'nn met dan mwa la, pou mo kapav vinn la kom kandida. Dotan plis, mo premie madam dan sa parti la pou vini isi dan sirkonskripsion nimero 11, ki pe reprezant Parti Travayis dan sa Lalians Nasional la. Me anmemtan, mo teni a prezant mo exkiz a tou bann dimoun ki mo pa'nn reisi al rann zot vizit ziska ler. Nou pe ankor pe pas laport par laport, nou pe zwenn nou bann kamarad, nou pe esey fer enn maximum pou zwenn tou dimoun, parski ou kone sa kanpagn la, li tre intans, li zis 2 semenn, e 2 semenn, nou ena boukou travay pou fer. E dan sa 2 semenn la deza, la ziska prezan, tou bann dimoun ki mo'nn fini zwenn, mo trouv deza boukou bann frer ki nou rekonet, e mo sir ki nou pou al ver enn viktwar. Tou kot mo'nn ale, partou kot mo'nn ale ziska prezan, tou bann dimoun inn akeyir nou bien. Mo vreman tre kontan ki sa bann dimoun la, dan sa bann sirkonskripsion la, inn akeyir madam bien e tou sa trwa kandida la. Kouma ou kone, sa trwa kandida la, nou ena mwamem, Dokter Jeetah, ki pa bizin okenn introdiksion. Enn ansien ki pe gid nou. Nou ena nou kamarad Ashley Ramdass, enn nouvo, enn zenn, enn nouvo kouma mwa. Alor, nou tou, touletrwa, lame dan lame, nou pe travay pou nou kapav amenn enn viktwar ekrazant de 3-0. Leve pavyon! Leve pavyon! Lider arive! Liberater! Kouma nou ti pe dir, kouma nou ti pe dir, nou touletrwa kandida pe travay lame dan lame pou nou amenn enn viktwar ekrazant dan sa sirkonskripsion. Depi koumansman sa kanpagn la, nou pe vwayaze lanwit lizour, nou pe al get bann dimoun dan zot lakaz e nou konstate kouma nou pe gete sa soufrans ki zot pe gagne la, depi sa 5 dernie lane la. Li vreman fer ou mal o ker kan ou trouv sa kantite soufrans la ki sa bann dimoun la pe soufer, pe gagne, lamizer ki zot pase. Ena plas, ena trin, delo pena, nou dan 2019, nou pa kapav kontigne viv koumsa. Tiyo pena, inn met dan bor semin, inn poze. Bann zanfan pena travay. Ou get enn mama ki dir ou, mo'nn grandi mo zanfan avek otan soufrans, me zordi mo zanfan ena enn, de, trwa zanfan pena travay dan lakaz. Pa posib sa, kan li dir ou lot kote, laba, dan mem lakaz, ena de, trwa inn gagn travay. Me sa ki vedir sa? E ki sa vedir? zanfan pena travay, pena okenn lwazir, e pena, zot pa pe kapav zwenn de bout. Ki pe arive finalman? Nou bann zanfan pe tom dan ladrog. Bann zanfan pe tom dan ladrog e antretan, Jugnauth so gouvernman, nou pe gagn skandal lor skandal. Bann minis pe akapar pouvwar, pe akapar pouvwar. E bann minis pe akapar pouvwar, e zot fer zis pou zot bann kalite, zis pou zot bann kamarad. Alor, nou, seki nou pe dir, seki nou bizin gete avek lekip ki nou prezante, sa balans de konpetans, de lexperyans e de bann dimoun ki nou mete dan nou lekip, se sa ki nou pe vinn prezante devan ou. Alor, nou ena enn long lalis de bann skandal. Nou pa pou kapav al lor tousala enn par enn. Me seki nou pe dir ou, bann alternativ ki nou pe propoze. Ena boukou bann madam ki inn delese, ena bann zanfan ki inn delese, ena domestic violence Act ki ti amene par sa Parti Travayis la. Me nou, avek nou, kan nou pe vinn o pouvwar, nou pe dir nou amenn enn domestic violence commissioner pou protez bann zanfan. Sa gouvernman sortan la ti promet ou enn Children's Bill, inn dormi dan tirwar ziska zordi. Ki'nn fer? Nanye nou pa trouve ziska prezan. Alor, seki nou pe dir ou, nou, nou pou amenn enn kad legal pou protez nou bann dimoun, bien tou lapopilasion dan enn meyer fason. Enn zafer partou kan nou gete kan pena travay, alor bann dimoun pe tom dan tou sa bann fleo la. Bann la ti promet 100 000 anplwa, mwins ki 10 000. Alor, seki nou pe dir isi, ena boukou soufrans. Alor, enn dernie ti pwin mo ti anvi dir rapidman, parski mo ena boukou dimoun pou koze. Dernie, inn fek organiz Zwe Lezil. Eski dan landrwa ou ena enn stad ki fek, ki dan Rose Belle, eski inn fer kiksoz isi? Nanye pa'nn fer. Nanye pa'nn fer isi. Zot, nou toultan oubliye zot. Alor, nou, nou prevwar enn park sportif dan sak sirkonskripsion. Alor, seki nou pe dir, nou pe osi pran langazman pou fer netwayaz lor ladrog, lor tou sa bann drog dir, sintetik, et cetera. Alor, nou konstate, ena boukou bann problem ki arive. Nou pe propoz boukou bann zafer dapre nou manifes. Alor, boukou problem ankor o nivo tourism, lakalite dan tourism inn bese, pa pe depans kouma bizin, parski nou pei pa pe reprezante kouma bizin, parski sa gouvernman la pa fer nanye pou amenn bann dimoun ki kapav depanse dan sa pei la. Alor, bann kamarad, inn ariv ler pou zot fer konfians a Lalians Nasional, sa trwa kandida la, nimero 9, nimero 14, nimero 28, tou le trwa, vote blok. Ale, anou liber nou pei. Mersi. Mersi, mo koleg, Madam Bunwaree. Mintnan, mo ena plezir pas ou enn kamarad ki sorti dan enn parti ki finn amenn bel devlopman dan sa pei la. Me avan mo pas li, mo repoz ou lakestion. Eski ena enn dimoun isi ti vot Pravind Jugnauth kom Premie Minis? Eski nou lape kapav mintnan al vot Limpost? Alor, mo pas ou mo kamarad Richard Duval. Bann kamarad nimero 11, eski ou la? Kamarad, nou fini gagn eleksion la. Bann kamarad, se enn loner ek enn privilez zordi ki mo pe adres zot, parski vag la fini monte partou dan Moris. Dan sa gouvernman la, zame dan listwar nou gagn otan Alibaba ki ena, ki nou gagne dan okenn gouvernman. Nou gagn Jugnauth. Nou gagn Jugnauth an 2014, li vinn o pouvwar. E kan li vinn o pouvwar, apre enn ti moman, li fer so garson pas dan Limpost, par Limpost. Nou, nou dir, nou pa dakor ek sa fason ki bann la fer politik la. Nou napa dakor ek lafami Jugnauth, manier zot fer domine avek nou kamarad Navin. Nou napa dakor ek lafami Jugnauth, lafason ki zot donn zis zot fami ki zwir dan sa pei la. Nou, nou dir, ki bizin ena sanzman dan sa pei la. Me pou ena sa sanzman la, bizin ou lakrwa, kamarad. Ou bizin sa ti lakrwa mazik la. Ou bizin konn vote. Ou napa koupe transe. Ou vot blok, kamarad. Ou bizin konsian ki ou vot mari inportan la, kamarad. Napa vini, nek vini, nek dir sa la, la, mo pa kontan li sa. Nou bizin ena nou Premie Minis, Navin Ramgoolam, alatet sa pei la. Nou bizin Xavier, Deputy Prime Minister, Minis de Finans. San sa, kamarad, nou pa pou kapav fer nanye. Nou dan PMSD, kan nou ti dan pouvwar, nou ti ena enn gro problem avek lafami Jugnauth, manier zot ti pe fer domine. Xavier, a okenn moman, li'nn dir ki enn moman, setadir ki li'nn dir ki li ti bizin kit sa gouvernman la. Li'nn pran desizion avek so 11 depite, li'nn kit pouvwar, parski zot ti ena enn bi pou fer Dokter Navin Ramgoolam. Zot ti ena enn bi, lafami Jugnauth, pou fer Navin. Zot ti ena sa bi la, e depi bien lontan, kamarad, pa bliye ki zot fer gro papa Gaëtan Duval. Zot ti ferm li, kamarad. Parey, a sak fwa ki lafami Jugnauth vinn o pouvwar, zot bizin trouv enn dimoun ki zot pou ferme. Me zot adverser direk ti Navin, zot ti bizin ferm li. Me zot, seki zot anvi fer, se tir DPP e met Yerrigadoo kontrol zidisier dan Moris. Ou kone sa, enn minis ti pou kontrol zidisier, ki sa ki pe ete? Zot bi ti kler, me Xavier, a okenn moman li dir li pran desizion, li dir li pou kit sa gouvernman la, li napa pou vot sa prosecution bill la, li dir non a lafami Jugnauth, zot manier ki zot pe gouverne. Kamarad, nou pe al ver viktwar. Nou pe pas lari di gouvernman. Nou pe pas lari di gouvernman. Souval la pe tourne, nou pe rantre. Kisannla pa konn sa souval la, White River? Ki kouler so kazak? Rouz. Me lerla mo pe fini dir zot, White River ki pou gagn sa. White River ki pou gagn sa eleksion la. Mwa, mo dir zot, res mobilize, ansam, dan linite, nou kapav fer kiksoz pou nou pei. Nou bizin avek sa ti vot la, kontrol nou sirkonskripsion par sirkonskripsion. Nou bizin gete ki kalite dominer zot fer pou sa pei la. Nou bizin vot sanksion ki ena kont lafami Jugnauth la. Nou bizin ki kan zot al vote, le 7, zot bizin konsian seki zot fer ek nou kamarad Navin Ramgoolam. Zot bizin enn vot de sanksion kont lafami Jugnauth. E zot, zot bizin dan sa sirkonskripsion la, amenn sa 3-0 la. Zot bizin amenn sa 3-0 la. E mo pe kont lor zot. Mo fer deplasman isi pou vinn get zot e pou vinn dir zot ki partou li koumsa, li bizin koul sa dan nimero 11. Dan nimero 12, nou fini fer li 3-0. Nou bann ser, nou bann frer, nou akote, kamarad. Si akote nou fini pran desizion la, zot, zot bizin pran desizion la. Pa ezite, pa koupe, pa transe. Le 7 novam, kamarad, nou al vot pou enn gouvernman dinite nasional. Nou al vot pou enn gouvernman ki pou get lintere ou zanfan. Nou al vot pou Navin Ramgoolam ek Xavier vinn diriz sa pei la. E ansam, nou met tou seki kapav. Le 7, nou vote avek disiplinn. Le 8, nou kas bwat e mo sir, dan sa sirkonskripsion la, se pou enn 3-0. Mersi boukou. Mersi, mersi, kamarad Richard. Alor, mezami, dan 2014, dimoun ti al vot pou enn sanzman. Ou finn vot trwa personn isi, Ena enn, li pa'nn retourn dan sirkonskripsion, li finn fer konfizion ant rekin ek labalenn. Li'nn ale, les li ale. Ena enn lot ti fer sinema isi mem la, ti ena so portab, li'nn ale, les li, hein, lazou. Me ena enn trwaziem ki finn retourne. Eski li ti dir ou kan li vinn la, premie zafer li fer, li nom so madam gagn promosion dan MCIA? Eski sa minis ki ou'nn vote la, bann dimoun ti vote pou sanzman, eski li ti dir ou li pou met so kouzin dan SIT? Eski li ti dir ou li pou met so ser kom direktris MQA, Misie Seeruttun? Eski li ti dir ou li pou met so bofrer kom direkter exekitif Competition Commission ki Dokter Ramgoolam ti etabli pou kas monopol? Eski li ti dir ou li pou met so bofrer dan board SSR? Eski li ti dir ou li pou nom deziem bofrer CEO, silvouple, MCIA? Zot pa pran bann ti pos sa bann la, zot pran direkter la mem direk. Eski li ti dir ou so frer, so bofrer, Bandhu, pou vinn chairman Small Farmers Welfare Fund, Paisa Pitay? Eski li ti dir ou li pou nom kouzin Water Parks? Eski li ti dir ou tiatia pou vinn chairman Rose Belle Sugar Estate? Eski li ti dir ou frer pou gagn terin gogo dan Plaine Magnien? Eski li ti dir ou Moutane, kouzin, tonton, bofrer, pou vinn chairman RE, sa ki vinn fare aster la la? Eski li ti dir ou kouzin pou nome CEO SIT? Tousala, se travay lakwizinn. Manm MSM. Ou zanfan fer degre, napa gagn sans. Travay napa gagne. Dilo napa koule. Tou zafer depi anba lao, me la ki ki'nn arive? Mo bann kamarad, inn ariv ler pou gagn sanzman. Mo redir mo de koleg, Madam Bunwaree, Ashley Ramdass, se enn zenn avoka ki pe travay dan enn bann pli gran firm avoka Moris. Li demisione, li demisione, li desann pou lager pou lepep. Mo ena plezir pas pou kamarad Ashley Ramdass. Mersi, kamarad Rajesh. Bann kamarad, dabor, les mo dir zot tou enn gran bravo pou zot prezans an si gran nonb, malgre lapli, malgre move tan. Les mo profit lokazion osi, zordi nou pe selebre larive de nou bann travayer angaze. Les nou rann enn omaz. Les nou rann enn omaz, bann kamarad, a nou bann gran dimoun ki'nn fasonn destin sa pei la. Bann kamarad, les mo profit osi, avan mo, parey kouma mo kamarad Rajesh, mo salie tou ba nou kamarad Manoj Seeven, enn solda travayis ki finn donn li a lakoz di Parti Travayis, tiket pa tiket, kandida pa kandida, nou dir bravo kamarad Manoj Seeven. Bann kamarad, dan exakteman 5 zour, nou ena enn randevou avek destin. Nou ena enn randevou avek listwar, bann kamarad. Nou ena enn swa pou nou fer ant enn klan familial ek enn lekip ki inkarn lavenir. Bann kamarad, ena exakteman 5 an de sela, nou finn swazir, nou finn vot pou enn gouvernman MSM ki finn dirize par Anirudh Jugnauth. E zordi, listwar pou rapel ki manier li finn trair sa lepep la. Listwar pou rapel ki manier li finn swazir pou met so piti dan plas Premie Minis, alor ki sa boug la napa finn et plebisite, napa finn et eli par lepep. E le 7 novam sa lane la, nou bizin vot enn sanksion, sanksion kont enn klan familial, enn klan ki finn vini avek enn sel e linik intere, setadir protez le manm de lafami Jugnauth, bann kamarad. Azordi, nou finn gagn enn rezim pandan 5 dernie bann ane, enn rezim ki finn gangrene par frod, koripsion, nepotis, favoritis. Nou finn gagn enn rezim, bann kamarad, ki finn konn larepresion, persekision de bann kamarad opozan de sa rezim MSM la. Nou finn konn enn rezim ki napa finn ezit 2 segonn avan li demantel enn labank, enn labank kot tou dimoun ti ena zot kas, bann kamarad, inikman par vanzans. Inikman par vanzans, zordi nou ena enn pei kot bann institision finn pouri. Nou ena enn pei kot bann zot lir zournal, avan zot investir bann miliar dan sa pei la, zot pou gete, zot pou dir, ala enn pei kot bann institision pa respekte. Ala enn pei kot releve banker, bank statement enn opozan, enn dokiman konfidansiel enn opozan pe etale lor laplas piblik. Enn pei kot enn institision kouma l'ICAC pe fer enn travay pouri, bann kamarad. Zordi, bann kamarad, nou pa pou koz lontan, ena enn pake dimoun, nou zot tou pe atann pou ekout lemesaz de nou lider. Me zordi, nou ena enn plan de devlopman. Nou ena enn program, enn program etofe ki fer lapar bel a bann zenes, bann zenn somer dan sa pei la. Enn program ki fer lapar bel a bann planter. Enn program ki fer lapar bel a bann peser. E enn program ki fer lapar bel a bann personn aze pou ki nou ena enn gran respe, bann kamarad. Avan mo termine, bann kamarad, mo ti ena de ti mesaz pou bann zenes dan sa pei la. Zot tou kone zordi ki manier nou servi lerezo sosio. Nou tou kone ki manier nou servi lerezo sosio pou nou exprim nou, pou nou angaz bann deba. Ala nou gagn enn premie minis ki dir ou li zenn, ki dir ou li avangardis, me li pa ezite pou blok, pou mizle bann internot, pou mizle bann zenes ki anvi exprim zot lopinion. Nou gagn enn premie minis ki napa ezite pou pas enn lalwa, pou blok bann dimoun ki anvi koze lor internet, pou blok bann kont Facebook, bann kamarad. Bann kamarad, avan mo termine, mo ti a kontan dir enn dernie mo. Zordi, nou dir nou fier, nou enn Morisien an 2019, biento 2020. E nou ena enn premie minis, kamarad, listwar pou retenir ki le 22 oktob sa lane la, kan nou finn al prezant nou kandidatir, nou napa finn ena lot swa ki met nou dan enn bwat pou dir nou tel a tel kominote, parski nou ena enn premie minis ki pandan sink bann ane napa finn gagn kouraz pas enn lalwa pou nou kapav dir an tout fierte ki nou apartenir a lakominote morisienn. Bann kamarad, momem zordi, a laz de 40 an, mo finn swazir pou angaz mwa an politik. Mo finn swazir, malgre mo profesion, mo langazman familial, mo fam, mo trwa zanfan, mo finn swazir pou demisione dan mo travay, enn gran firm davoka, pou mo konsakre mwa a mo langazman politik. E mo ena enn mesaz, bann kamarad. Nou koz kouma bann Morisien. Zordi nou pa tom dan piez ki bann la pou met dan nou latet. Nou pa tom dan piez kasteis, kominalis. Nou vot pou lakonpetans. Nou vot pou lintegrite. Nou vot pou lonette. E mo dir nou, bann kamarad, le 7 novanm sa lane la, nou ena enn devwar sakre. Nou ena enn swa ant enn rezim, enn parti ki finn dan pouvwar, enn parti ki finn ena enn sel e inik azanda, setadir protez lebien, leklan familial de lafami Jugnauth, alor ki lot kote, nou gagn enn parti ki kouma le Parti Travayis an alians ek le PMSD, enn parti ki inkarn lavenir, enn parti ki finn ne dan enn lalit, enn parti ki finn konn lemerzans de bann gran tribin de sa pei la. Donk, bann kamarad, le 7 novanm, le swa li kler. Mo dimann nou, nou vot ek disiplinn. Si nou anvi enn vre sanzman, la sirkonskripsion nimero 11, se enn sirkonskripsion ki sinbolik, sinbolik pou le Parti Travayis. Donk, li inportan ki nou vot avek disiplinn, ki nou donn lexanp e ki nou amenn enn 3-0 sinbolik dan la sirkonskripsion nimero 11 e nou retourn le Parti Travayis o pouvwar, afin ki nou amenn enn vre devlopman, enn vre sanzman dan sa pei la, mo dir zot. Mersi, bann kamarad. Mersi. Sa pe fer tro boukou didon. Sa bann la nou fout zot deor. Sa pe fer tro boukou didon. Alor, mo kamarad fer kanpagn pandan kelke semenn e get li aster la. Met li dan parlman, get kalite dife pou tire laba. Alor, mo bann kamarad, Madam Bunwaree, mwa mem ek Ashley pe invit ou pou eleksion. Mwa, mo ti anvi dir enn ti kiksoz. Mo ti la pandan sink bann lane. Ena pa mal kamarad mo kone, nou'nn ede, nou travay. Mo pa la akoz mo problem personel, mwa mo ena enn problem akoz enn bann gouvernan ki'nn devir sa pei la anba laonet. Si ena pou vote, nou vote trwa blok. Napa koupe transe. E si ena enn dimoun isi ki ena enn ti faver personel pou mwa, si ena pou vote, bizin vot toule trwa. Napa vot zis enn kandida. 33 an vinn boule, li'nn servi nou. Vwala, mintnan ki finn donn enn leson laba dan parsiel, kandida Dokter Ramgoolam, nou invit li pas so mesaz. bizin isi? Ki nou bizin isi? Mo pa tande, mo gagn tande ankor la. Kan nou pou al vote, ki nou pou vote? La, nou gagn enn avangou. La, nou donn zot enn labwet. Demin, dan kat bor, nou pik zot zourit. E le 8, premie dimoun pou pret serman, se mo frer Navin Ramgoolam. E les mo dir ou enn zafer. Linpo sousi bloke aster. Les mo dir zot enn zafer. Zame enn eleksion finn osi inportan ki sa eleksion la. Zame enn eleksion finn demann osi disiplinn de nou bann aktivis ki sa eleksion la. Zot dir zot aret, aret tape, taler zot tape. Nou lor semin de la viktwar. Nou pe al kree enn veritab nasion morisienn. Parti Travayis avek so alie, Parti Morisien Sosial Demokrat. Azordi, Lalians Nasional, e nou pe al liber sa pei la. Ou solda de la liberte, ou solda de la liberte, nou bizin marse lame dan lame. Nou bizin marse e nou dir non a la diktatir, non o reprezay, non a bann arestasion arbitrer. Nou dir wi a enn gouvernman ki inkarn linite nasional. Enn gouvernman ki ena enn responsabilite kolektiv. Enn gouvernman ki pou amenn enn lekonomi kolektiv. Enn gouvernman ki ena enn lapros partisipativ. E nou fer li dan ladisiplinn. Nou fer li dan landirans e de la perseverans. E pena pli gran lexanp de landirans, de perseverans, de linite nasional ki mo kamarad Navin Ramgoolam. Nou lor semin de la viktwar. E isi, ou kone, ant mwa avek sa sirkonskripsion la, ena enn kominion sa, papa. Ena enn kominion. 33 bann ane, nou la kote nou kamarad. E sa laport dan Curepipe la, zame li pou ferme pou bann dimoun dan Anse Boileau. Zame li pou ferme. Se enn portay ki ouver an gran. E azordi, sa flanbo dan sa sirkonskripsion, enn laflam eternel dan sa sirkonskripsion la, nou konfie sa a trwa kamarad. Mo kamarad Rajesh Jeetah, mo kamarad Ashley Ramdass e Madam Banwari. Madam Banwari, e ou kone kisannla ki pe amenn kanpagn kont madam la e kont nou bann kandida isi? Enn dimoun ki yer ti akote Samady, Sir Seewoosagur. E zordi avek larzan lisim, larzan malprop, larzan blansiman, pe amenn kanpagn dan sa sirkonskripsion la. Les mo dir ou li, inn lepok pou leve. Inn lepok pou leve, azir avek fors, pa lafors fizik, non. Me ou ena enn zarm dan ou lame, nou apel sa le drwa de vot. Ki Sir Seewoosagur inn lager pou met sa dan ou lame. Chubby Keehan, ansam avek Coke, nou ale nou pik zot orit kot sa trwa kandida la, ou met sa la. Mo rapel a ou, zame enn eleksion finn osi inportan ki sa. Nou pe koz laliberte, e ou solda de laliberte, napa res dan ou lakaz. Fer tir bann kamarad, bann ki ena laflam travayis, ale al vote boner. Mwa, mo kone isi, bann MMM anvi vinn ar nou. Amenn zot dan sa gran fami, bann votan. amenn zot, amenn sa bann MSM, bann votan, amenn zot dan sa gran fami la. Parski MSM kone, bann votan kone ki pli gran traizon inn fer par lafami Jugnauth. Mwa, mo dir ou enn zafer, sa larme Travayis PMSD, li ena enn lam, enn konsians. Kan li leve, se laflam lepep ki pe leve. Kan nou gete, nou get odela dan enn nouvel orizon, parski nou ena enn vizion pou nou sekiriz nou bann ene. Nou ena enn vizion pou nou bann ene. Taler la, mo tann mo kamarad Ramdas. Ashley pe dir, ena trwa zanfan. Ashley, to bizin fer katriem zanfan aster. Parski pei la pe vieyi. Me nou bizin zenes. Nou bizin ouver laport. Nou bizin selektif. Me nou bizin krwar ki dan lemond globalize, nou bizin azir dan nou pei e get bann sekter par sekter, relev defi, sezi lokazion, batir enn nouvel nasion morisienn. Napa patoz dan kominalis kouma Ashley inn dir e kouma madam la inn dir. E nou ekout Rajesh koze, seki nou bizin vote, e vote avek valer travayis e valer sosial demokrat. Kot ou met lameritokrasi avan tou, ou met egalite de sans avan ninport ki konsiderasion. Me, biensir, sa bann valer la repoz lor lepep avan tou konsiderasion. Zame, zame depi mo fer miting isi, mo'nn trouv enn lafoul osi konsekan ki sa. E sa, se lafoul, se lafoul de laviktwar. Mo apel ar zot, dan sa kat zour la, fer atansion. Get MBC ki'nn dir, fer atansion, parski Electoral Supervisory Commission inn dir, MBC se enn ordir, parski MSM se enn obsenite politik. Ou pa kapav les enn obsenite politik diriz sa pei la. E ou kone ki zot inn fer? A mo frer Navin, napa pou ena fer fout, fake news oubien deep fake news. Les mo dir ou enn zafer. Sa bann malprop, bann eskrok, bann Serenity Gate. Les mo dir ou, bizin leve, azir avek fors. E demin, mo le trouv enn lafoul konsekan dan Quatre Bornes. Dan Quatre Bornes. Dan Quatre Bornes. Laba, nou mobilize. Nou ale, nou pe al ver enn 60-0. Les mo dir ou li. Pa krwar, pa ekout dezinformasion. E kan lespri, kan lafin koste, lespri savire. Fer bien atansion. Mo konn lafami Jugnauth. Mo konn ki zot kapav fer. Kouma zot kapav tripote azan dan klas, azan dan lari, azan dan loto, bizin vizilan. E kan konte, bizin vizilan, ou bizin kouma bann santinel, ou veye kwin e rekwin. Fer bien atansion, napa les zot ipotek nou liberte, se enn laflam de liberte ki pe leve. Mo apel ar ou, kan konpran ki bann lanze ete, konpran ki sakrifis Navin inn fer. Konpran ki sakrifis Parti Travayis inn fer. Isi ki ou'nn gagne, ki ou'nn eli? Barbara. Madam Barbara, rekin balenn, e ou'nn zet enn Navin Ramgoolam, ou zet enn Arvin Boolell, ou zet enn Anil Bachoo, ou zet enn Rama Sithanen, e ou'nn sibir le konsekans de sa defet la. Nou'nn sanksione, wi, nou'nn interioriz nou defet, wi, me mintnan nou pe leve, pa pou nou, nou pe leve pou lepep. E mo apel ar ou, kan ou al vote, pena pou gete sipa sa sirkonskripsion la, li ti enn fief Travayis oubien non, parski li pou res toultan enn fief Parti Travayis. Me kan ou leve, ou al vote, ou get sa sinbol, lakle kok, mwa mo le trouv zot tou lev lame, dir wi, nou pou vote, e nou pou sorti an mas, parski enn pei pa kapav dirize par enn fami. Enn pei pa kapav dirize par enn fami. Mo lapel ar ou, leve, konsolide, travay, rapel ou kouma Mahatma Gandhi. Kouma Mahatma Gandhi ti fer so mars, ki manier de milie, de milie dimoun marse. Azordi, nou pe marse ver laliberte. Freedom, kouma Mandela dir, it's a long, long way, me freedom la, mintnan laporte nou lame. Pandan 4 an edmi, nou marse, nou marse pou amenn lalit kont ladrog. Nou marse e nou marse pou amenn lalit kont frod e koripsion. Nou marse e nou marse pou aret fer dominer avek Parti Travayis. Seki nou pe ale pou al liber sa pei la. Au nom de la liberté, lev lame lao, dir pou vot 3-0. Mersi boukou. Mersi, mersi, kamarad Arvind. Alor, mezami, dan Moris, ti ena enn lepok, kan ou tann dir ou ena enn Premie Minis, li gagn pou zwenn Barack Obama, li gagn pou zwenn Prezidan Amerikin Clinton. Ti ena enn Premie Minis enn lepok dan sa pei la, ou ti gagn Prezidan Franse Jacques Chirac ferm laport Premie Minis Moris, e sa sete Dokter Navin Ramgoolam. Konpar Premie Minis ki finn gagne dan sa pei la e konpar seki ena azordi. Ti ena enn Premie Minis, ti ena enn personn kan li trouv zanfan, zanfan napa kapav al lekol toulezour, li donn zot transpor gratis, li veye aski zanfan kapav konpoz so lexame, li veye aski lepep la kapav viv. Nou ena lasans, mo bann kamarad, avek nou azordi, ena enn kikenn ki sorti dan enn fami ki finn donn nou liberte. Liberte de panse, liberte dexpresion, inn donn nou lindepandans. Ena enn kikenn ki mem ki ti dan lopozision, inn ede pou pei la konstrir, sa devan mwa inn arive sa. Alor, mezami, MSM inn fer seki li'nn fer. Sa, li bizin vinn enn kiksoz ki nou koze. To rapel, ti ena enn fami ti fer dominer avek zanfan sa personn ki ti fer nou gagn lindepandans la. Nou bizin rapel tousala, tou seki finn arive dan sa pei la, ena lanprint Parti Travayis ek lafami Ramgoolam. Ou kontan ou pa kontan, MSM? Tou! Sime, elektrisite, lekol, dispanser, lasante gratis, aeropor, liniversite pou tou dimoun. Tou seki ou kontan, tou seki finn fer, ena lanprint Parti Travayis, fode pa nou bliye. Mintnan, i fer mwa gran loner invit Dokter Ramgoolam, ki pe reamenn sa pei la ver laliberte. Mersi. Dir li de trwa fwa, sa eleksion la, li osi inportan ki eleksion lindepandans. Mo fer ou rapel pou eleksion lindepandans, pou lapremier fwa dan listwar Moris, Mo dir pa sone sa petar la, gard sa pou apre, apre. Pou lapremier fwa dan listwar de Moris, Sookdeo Bissoondoyal ti enn opozan Sir Seewoosagur Ramgoolam. IFB ti kont Parti Travayis, pa ti mars ansam. Me an 1967, pou eleksion lindepandans, taler, taler. Pou eleksion lindepandans, Sookdeo Bissoondoyal, li mars ansam avek Sir Seewoosagur Ramgoolam parski koz la ti pli gran, ti bizin gagn lindepandans. Li met so diferans de kote. Li mars lame a lame. IFB, Parti Travayis, CRM pou fer parti lindepandans, pou nou gagn nou lindepandans, nou liberte. Pran lexanp lor Sookdeo Bissoondoyal. Pa ti ena pli gran adverser dan kote riral ki Sookdeo Bissoondoyal. Me li ti ena sazes. Kan li trouv danze, kan li trouv lakaz pe pran dife, ou pa gete sipa ou konn ou vwazin, ou pa konn vwazin, ou pran dilo, ou al tengn dife. Se sa ki Sookdeo Bissoondoyal inn fer. Mo demann zot fer parey dan sa eleksion la, zot mem sa kou la. Parski sa eleksion la, le 7 novam, ou swa bien, bien kler. Ou kone, ena enn kiksoz ki dir ou, pena pir aveg ki selwi ki pa le gete. Tou zafer kler la. E kot ou met ou lakrwa, li pou determinn ou lavenir, lavenir sa pei la, lavenir ou bann zanfan. Ki nou ena enn kote? Enn kote nou ena mafia ladrog, mafia gambling, skandal, skandal lor skandal. Nepotis, nepotis vedir protez zis ou fami. Koripsion kouma zame avan. Zame nou koripsion koumsa dan Moris. Lot kote, ou ena sa lekip ki enn melanz de zenn e lexperyans, ki pou propoz, pe get lavenir, pe propoz enn nouvo model ekonomik, enn nouvo model demokratik e pe redonn enn nouvo lespwar a nou bann zenes. Sa ki nou pe propoze. Ou kone, taler la, mo pe tann Rajesh Jeetah pe koz lor Mahen Seeruttun. E mo pa ti kone momem ki li'nn protez otan fami. Madam, frer, ser, bofrer, belser, me sa kalite la, ou ti vot li pou sa ou? Tou Bondie pou zot. Tou Bondie pou zot. E lapey, pa 10 000 roupi, 20 000 roupi sa, hein? Pe koz 200 000, 300 000, 400, 500 000, tou ki vwala. Ale, ale, pa remet petar la. Petar li interonp miting, papa. Pa fer mwa plezir la. Zot bizin disipline, hein? Dan lager, pa kapav ena bann solda ki la, galoup partou. Bizin disipline dan parti. Dezieman, mo ti pe dir ou, lor mafia ladrog. Ou'nn gete komision Lam Shang Leen. Kisannla ki'nn maye ladan? Minis MSM, depite MSM, pros dan lantouraz Pravind Jugnauth. Raouf Gulbul, 9,4, 9,7 milion roupi dan enn sak kouni. Li pe trene dan Saint-Pierre, li. Mazinn ou Saint-Pierre, ki sirkonstans, nimero 8. Sa ti koze laba. Kifer li dan Saint-Pierre, li, ek 9,7 milion roupi? Li pa eli. Pravind Jugnauth nom li chairman GRA. Ou kone ki Lam Shang Leen dir lor GRA? Li dir samem tanp blansiman larzan, met li laba mem. Met lisien vey sosis. Sa ki'nn fer la. Sa ki'nn fer la. Lot, Roobina John-Bacchus, li al vizit 39 prizonie kondane pou ladrog kot pena lapel. Li pe al vizit zot dan prizon dan enn sel zour. Si pou dir li zwenn 39 so manda dan enn sel zour, li dir li pa gagn letan. Me li'nn gagn letan get 39 prizonie dan prizon dan enn sel zour. Akoz sa, mo apel li Kala Prizon. Azordi, Raouf Gulbul ek Kala Prizon kote? Ki zot pe fer? Zot inn gagn ki sanksion? Zot toulede campaign manager dan nimero 2 ek nimero 3 pou MSM. Sa mo dir ou tou. Lam Shang Leen inn dir dan so rapor, ADSU inn fane bout an bout. Bizin aboli ADSU, met enn lot lorganizasion dibout. Ki Pravind Jugnauth inn dir? ADSU inn fer enn bon, bon travay. Li vinn flat ADSU. Lam Shang Leen dir ADSU pa bon. Pravind Jugnauth vinn dir ADSU bon. Ala kouma linpos pe lager kont ladrog. Dewdane parey, zanfan lakwizinn. Ou bizin mazinn tousala ler ou al vote. Ou kone, mo koz inpe pli kourt, parski ena bann lezot reynion, ena enn lapolis, CI Jagai, Ashik Jagai, ki inn ranplas enn lot polisie dan lepor. Pe amenn bonbonn gaz pou lopital sa, hein, pa bonbonn gaz ki nou servi la. Li dir li ouver enn ladan, li pou get enn kout. Li pou fer so travay, li boug la. Bann la dir li, ou kone ki pou fer la? Ou kone ki sa dimoun la? Lame drwat Pravind Jugnauth sa. Li dir, get sa, lame drwat, pa lame drwat, mwa mo le ouver, mo le gete. Li bon ki nou ena bann dimoun polisie ki drwat. Pa tou ki nek swiv kouma ti toutou. Letan ouver, ki arive? 135 kilogram eroinn dan enn bonbonn a gaz. Rezilta ki arive? Deodani deor, Jaga inn transfer. Ala ki manier linpos pe lager kont ladrog. Mazinn bien, sa ladrog la pe touy nou bann zenes partou. Partou. E ou pou les bann dimoun ki pe amenn ladrog la kontigne diriz pei? Viren Piromal parey, 157 kilogram eroinn an 2010, kouma ti Premie Minis, may li. Li kondane pou 27 bann ane. Li fer lapel, lapel rezete. Li refer judicial review an 2012, rezete. La, dan prizon, li dir, li donn 25 milion roupi linpos pou redwir so santans de 27 an. Mirak, le 18 novam 2016, so santans redwir. Al tir konklizion mem. Ala kouma linpos pe lager kont ladrog. Kistna parey, arete dan Mozanbik. Moris pa pou aret zot, hein? Moris zot rantre sorti sa. Mozanbik ki aret li ek eroinn. Ki zot fer? Parski li osi parey, li dir li pou koze, li pou dir kisannla ki dir li amenn ladrog. Li dir paren ladrog, li dan Moris, li pe asize lor enn fotey minis. Al konpran ki li pe dir. Pa minis ki li pe dir la. Li pe dir lao. Ki zot fer? ADSU al get li? Non, ou las. Sef NSS deplase depi Moris, al get Kistna dan Mozanbik. Ki fer dapre ou? Sel ou lespri. Li al dir li, ferm to labous, napa akiz linpos, to vini, nou pou okip twa dan Moris, pa trakase. Letan li vini, sa boug la gagn proteksion. Olie li ferme, li gagn proteksion, sa boug la. Ala kouma trafik ladrog pe proteze par linpos. Hans Bala, zanfan lakwizinn, li arete dan airport, ankor enn fwa, enn dimoun li fer so travay ek ladrog. Ki'nn arive? Ou'nn tann li ferme? Lanket finn fer. Tractopelle, pas divan Pravind Jugnauth, sanse pa ouver metro la, pe koup riban. Pravind Jugnauth, ou ki li fer aster? Li mars ek enn sizo dan so pos. Kouma li trouv enn riban, li koupe. La, si ou amenn li, li koumans koup riban la. Tractopelle pas divan li, tou bann VIP pe asize, linpos pe asize, ladrog ladan. Pa fouye. Zot ti kone zot, kan VIP pou la, pa pou fouye. Letan li al dan so plas, so lizinn laba, ki enn travayer al dekouver ena eroinn ladan. Mo poz enn kestion. Ou'nn trouv kikenn arete? Ou'nn trouv kikenn inn fer enn lanket la, inn aret dimoun? Zero plonbaz. Okontrer, okontrer, zot pe proteze. Ala kouma linpos pe san pitie kont trafikan ladrog. Ou'nn bizin fini konpran tou ki mo pe dir ou. Se lamafia ladrog ki pe opere an tout iminite. Ou'nn bizin fini kone si sa pe arive, me kisannla ki parin ladrog dan Moris. Mafia gambling parey. Michel Bishim, li gagn tou permi ki kapav gagne li pou gambling. Samem bann dimoun ti dir ou, e la, nou'nn vinn enn nasion zougader. Samem bann dimoun ki'nn ogmant tou permi pou Michel Bishim, li gagn monopoli, SMS paryaz, lisans foutbol. Masinn asou, avan li gagn permi, li fini met dan plas. Isi parey. Li pe fer par milion par semenn, par miliar par lane. Li pe depans sa kas la mem, enn parti. Li pe donn dimoun kas, pe fer port-a-port pou sey aste ou konsians. Dan nimero 5, li mem koze, dan 2014, li dir li met 60 milion roupi pou zed Navin Ramgoolam, sa enn kou la li pou met 200 milion pou zed Navin Ramgoolam. E Paul Bérenger, mo krwar Paul Bérenger inn ekout li, parski Paul Bérenger dir Ramgoolam pa pou eli al nimero 10. Michel Leesing, eski ou pou les Michel Leesing swazir kisannla pou Premie Minis dan Lil Moris ek so kas? Deza, Pravind Jugnauth ti rann par linpos. Deza ti rann par linpos. Aster la, ou krwar li pe asiz lor sez la, wi. Ou krwar li ki pe dirize? lakwizinn ek Michel Lusine ki pe diriz pei. Ala kouma pei la pe dirize azordi. Lalis skandal, koripsion, nepotism, se bien, bien long. Me dernieman, nou trouv Serenity Gate, linpo ki li fer pou protez so bofrer, pe fer enn fim ki enn flop. Dimoun pa al gete mem, telman fim la vilin. Me li sanz lalwa pou sibsid fim ki so bofrer Sanjeev Ramdhany pe fer. E li fer li gagn 214 milion roupi, ou lamone ki sorti, inn al dan pos Sanjeev Ramdhany. Parey pou so lotel, Maradiva, li amann lalwa ankor. Maradiva ti ena enn det de 716 milion roupi, seki nou kone, hein, kapav ti ena plis. 716 milion roupi, li sanz lalwa pou vann bann lasam ek bann etranze, det disparet, zordi Maradiva pe fer profi, sa kou la. E lor la, atansion, pa kan etranze la inn vini, nek inn aste lotel li, inn aste lasam li. Inn gagn so paspor morisien li. Nou pou kone la, kan nou rant dan gouvernman, mo pou dir bann lalis kisannla finn gagn paspor. E mo'nn deza warn, mo'nn deza warn bann dimoun avan, ki seki inn pran paspor, inn donn kas, pou ras zot paspor, parski zot finn gagn sa par koripsion. Pa pou ena. Lot, bofrer, Dokter Malhotra. Li pa trouve li. Bann la ti atak li, nou sagrin pou sa. Me selman li konn pran kas pa. Li konn pran kas pa, li met apenn tamiz li. Li pe ale met kas. Parski li finn transfer 40 milion dolar dan enn kont offshore dan Dubai, inn avoy Seychelles pou sa lotel la. Explik mwa kot sa kas la sorti. Kan Serenity Gate inn sorti, la, zot inn menas enn dimoun dan Top FM, apel Mervyn Bitton. Zot inn dir li, get sa, aret tir bann fim kont bann zafer la. Si to arete, nou pou donn twa enn top job, nou mem kapav donn twa enn job deor, andeor Moris. Me si to pa arete, be, nou pou fini twa. Boug la inn gagn kouraz, li pa'nn per, li'nn gagn kouraz, al Central CID, li'nn fer enn statement, li'nn fer enn depozision, ala kisannla ki'nn menas mwa, ki dimoun, li mansionn nom tou, li mansionn nimero loto tou. Ou trouv komiser polis inn fer kiksoz ziska ler la? Nanye. Nanye. Enn komiser polis, enn dimoun al kokin enn letchi dan so lakour. Arete, al lakour, ferme mem zour. Mem zour. Me la, dimoun pe menas dimoun, zero plonbaz. Li pa ek mo dokter, ha. Zot kontan donn medsinn, zour zot gagn kout medsinn, zot gagn kout piker, ki zot kone ki apel dimal. Ou trouv enn dimoun apel Soudan. Li deklar li sheikh enn zour, enn zour li deklar li esklav. Li vinn dir lor mikro an piblik ki si li gagn revolver so VIPSU, li tir de kout bal lor lider lopozision Xavier Luc Duval. Ou'nn trouv li arete? Voler letchi, inn arete dan enn zour. Me dimoun ki pe menas lavi dimoun, pa pe arete ditou. Lalwa pou zot, mafia, kouma zot dir, gouvernman dan zot lame, zot pou fer seki zot le. Gayan ti dir sa, pandan le Gayan, ena enn lanket inn ouver dan Lenn, get mo donn ou enn linformasion. CBI avek Reserve Bank de l'Inde pe fer enn lanket ki Gayan so nom inplike ladan, lor 100 milion roupi. Pravind Jugnauth inn telefonn komiser de l'Inde isi dan Moris pou dir li blok sa pou lemoman, parski eleksion la, enn lot skandal pou al eklate. Zot pe sey blok sa. Me li pou eklate divan, parski kouma nou pran gouvernman le 8, tou zot malpropte pou deor an mas. Kan ou trouv seki pe arive dan sa pei la, ou bizin rapel seki mo'nn dir ou, sa sakrifis ki Sookdeo Bissoondoyal la ti fer. Nou bizin konpran ki sa eleksion la, li enn eleksion tro danzere pou Moris, lavenir nou pei. Get taler la, mo fier, mo trouv Manoj Seebun la parmi nou. Sa enn dimoun, parey kouma ena lezot dan lafoul la. Ena bann dimoun ki nou ti pe panse pou donn tiket. Li ti pou gagn tiket dan sa sirkonskripsion la mem li. E li'nn travay. E nou rekonesan so travay. Me dernie ler nou bizin aziste nou kota madam, parski ou kone ki problem nou pe gagn zordi. Mwa, mo'nn dir, mo ti anvi gagn ziska 30 poursan madam pou nou parey dan SADC, bann lezot pei, sertin pei. Me problem politik inn vinn telman malprop. Zot tir lavi, fos, fos lavi, get lor mwa ki zot pe fer la. La pe tir fim porno lor mwa. E sa vie porno la pe get fim porno li. Ou krwar sa posib? E tousala fos, hein? Tousala fos. Tousala fake news. Mem kont Parti Travayis. Me nou pe analize. Foste. Zot fer seki zot le. Zot tro danzere pou les zot kontigne res o pouvwar. Sa ki mo pe dir ou. Get Manoj, mo ti pe dir ou. Nou ranplase par enn bon kandida, li nouvo. Madam Ramlochan Banwari, nouvo. Me selman, li pou aprann, parey kouma tou dimoun. Li pe progrese. Me linportan, linportan, mazinn enn zafer, mo'nn fek dir ou, boukou madam pa le fer politik. Mo felisit li ki li'nn aksepte tiket pou fer politik. Me Manoj Seebun, mo'nn apel li, normal li pou desi. Me selman li'nn montre enn zafer. Ena plizier inn fer sa, ena pa'nn fer osi. Li'nn montre solidarite, li'nn dir mwa, dokter, tiket pa tiket, nou pe pans lavenir nou pei, seki ou deside samem, mo pou la mem, e mo pou ede. E mo kapav dir ou enn zafer. Manoj Seebun, si nou gagne, mo ena lintansion plas li dan enn plas tre, tre inportan, mo kapav anons ou sa aster la mem. Me seki fer li inportan, ou get nou program, mo pa kone si ou'nn gagn lokazion gete, nou'nn dir inpe. Nou'nn dir pansion vieyes, 10 000 roupi an desam la 2019. Kouma mo dir desam 2019, ala Beranger dir li pou donn 9 000 roupi 2019, me ki to fok 9 000 roupi, 10 000 roupi nou dir nou. An parlan de MMM, fer bien atansion. Zot tou bizin kone ki MMM pena okenn sans form gouvernman, okenn sans, zero. Zero sans. Enn vot pou MMM ve dir de kiksoz. Enn, ou pe perdi sa vot la. Ou pe vot enn parti ki pou dan lopozision. Lopozision ki li kapav fer? Poz kat kestion tou le mardi, samem tou sa. Pa kapav fer plis ki sa dan lopozision. Enn, ou pe perdi ou vot. Dezieman, ena lot danze. Apre eleksion, savedir enn vot pou MMM, krwar mwa, mo dir ou, Bolom Jugnauth inn ouver negosiasion, pa piti la, Bolom la. Aswar, li pe get fim porno, lazourne li pe negosie li. Ala so travay. Li'nn ouver negosiasion ek Beranger. Zot pou dir ou non mem zot. Mwa, mo pe donn ou linformasion, savedir ki zot oule. Bizin a tou pri anpes Ramgoolam ek Duval gagn eleksion form gouvernman. Alor, si ou donn enn vot MMM, mo fer enn lapel bann partizan MMM, get bien, enn vot pou MMM, se enn vot pou MSM ki ou pe done la. Nou pa les sa arive. Mwa, mo kone, mo get sa lafoul la. Partou kot nou pe ale la, hein, li kler ki enn bel vag finn leve, nou pe al enn gran, gran mazorite. Mo pena dout. Me selman mo lapel se konn vote. Mo'nn dir ou lor pansion. Pansion, kouma mo pe dir 10 000. Tou dimoun kone, an desam gagn 13em mwa. Savedir pa 10 000, 20 000 pou gagn an desam. E sa pa zis pou bann dimoun aze, pou bann vev, pou bann orfelin, pou bann andikape, tou parey. Plis saler minimem. Saler minimem, nou pou dir la. Lor la, pou bann saler minimem, nou pe aziste li parey. Me selman, saler minimem, pou fer ou kone, ena antrepriz pa pou kapav peye. Zot kapav al ferme, nou pa le sa. Nou pa le dimoun perdi travay. Seki fer gouvernman pou ed sa bann antrepriz la, pou donn enn sibvansion pou kapav pey saler minimum. Pri elektrisite. Elektrisite, ou kone, Xavier Luc Duval ti lider lopozision. Li'nn fer so travay, malgre seki dimoun dir. Mwa, plizier fwa, mem li pa ti dan lalians ar mwa, nou ti ena bon relasion, toultan mo'nn telefonn li, mo dir, "To'nn bien fer, pa ekout seki pe dir twa. To bann kestion bon." Be, li'nn gagn bann papie ki montre CEB pe fer profi de preske 5 miliar roupi. Be, kan gagn sa kas la, ki ou krwar Chihuahua pe fer? Ou kone kisannla Chihuahua? Se enn boug ki get ou dan lizie, li kapav dir ou koupab, inosan. Li pa ti dir so pou Sogrino. Me si nou gagne, dir, be, pa bizin met lakour. Nou amenn Chihuahua la, nou atas li ar enn ti lasenn, nou dir, get enn kou la, koupab, inosan, koupab, inosan. Ale, fini vit, vit. Chihuahua, li ki pe rod fer, olie donn sa kas la lepep, les zot, parski pri lavi inn ogmante, nou tou kone. Ki li fer li? Li pe al fer CEB devlop enn internet. Li pe al ouver enn sant sportif kot stad Côte d'Or. Laba enn deza enn stad la, enn lelefan blan, li pe al ouver enn lot stad laba li. Pou zis bann dimoun CEB. Tousala pa sa, sa pou tap komision. Zot interese ek sa, lerla zot la pou koup riban, sa la pou pran zot zafer. Sa ki zot fer. Apre zot fer devlopman. Bonbonn gaz, parey. Ena 1.4 miliar pe dormi laba. Zot pe pran 3 lit, 3 roupi lor lit lesans. Nou'nn desid pou bes li. CEB, mo dir, kouran par 25%. Savedir enn kar. Savedir tou dimoun pey kouran la. Savedir si ou bil kouran, nou pran lexanp, li 1000 roupi, ou pou pey zis 750 roupi. Bonbonn agaz, nou'nn bes li par 28%, ki fer ou 60 roupi. Savedir enn bonbonn agaz sorti 210 roupi, li vinn 150 roupi, desam lamem la. Pou planter, sa kamarad la ti pe dir, tou bann planter pou gagn 2500 roupi par kann, par tonn kann ki zot ti dir zot pou gagne, e nou'nn dir, avan eleksion, nou dir sa, nou pou fer sa. Dezieman, pou bann labourer, ena pe dimann VRS, nou'nn dir dan nou program, nou pou reget VRS pou bann labourer planter. Bann dimoun ki export fri deor, nou pou donn bann exanpsion fiskal pou zot kapav prospere. Nou'nn dir osi, boukou dimoun pran loan avek Mutual Aid. Lintere la for, ena dimoun pa kapav peye. Nou'nn deside nou pou bes sa lintere Mutual Aid la dramatikman. Anmemtan, nou'nn dir nou pou bes saler minis, saler depite, saler PPS, saler bann paraetatik, bann chairman, bann CEO, par 20%. Pou montre. Train de la vie Leta osi bizin bese. Pa neseser minis vwayaz dan gro BMW, pa neseser. Nou pou favoriz bann loto ibrid plito. Gete, ena boukou peser dan lakot isi. Ki zot fer pou peser sa bann la? Premie zafer nou'nn deside, pou move letan, ou kone peser, kan li sorti deor, letan inpe move, kone ki risk li pran. So fam, so zanfan pa sir pou trouv li landime. Me selman, nou'nn deside, nou pou ogmant sa lapey ki nou done pou move letan, nou fer li vinn 500 roupi depi desam koumanse la, li vinn 500 roupi. Lor nou program, nou pa kapav met tou zafer, me enn zafer mo pe fer ankor pou peser. Nou pe organiz, deza mo ti koumanse, mo ti koz ek bann pei deor pou fer zot gagn bann bato bien ekipe, donn zot training, ki zot pa pran bann risk. Olie bann lezot vinn fer lapes dan nou lagon, les sa bann peser la fer lapes zot mem. Pou bann polisie, ou kone, zame mo trouve dan lezot pei, enn polisie travay aswar, li sot lor sime, li pe al lakaz la, li bizin fer koumsa lor sime, li pe rod enn lif. Li osi dimoun, li osi ena fam, li osi ena zanfan, li osi gagn drwa viv. Alor nou'nn deside, nou pou donn li so premie loto duty free ziska 1300 cc, li pa bizin al rod enn lif, li kapav asize trankil, li roule, li al so lakaz. Nou dir osi, pran enn sistem promosion, arete fer transfer pinitif. La, mo ena Jagat ki fer enn zafer ki mo bizin tir zot latansion. Mo setiem eleksion mo fer. Mo premie minis pandan 14 an. Beranze premie minis avan. Anerood Djagguth inn premie minis avan. Mo papa inn premie minis avan sa. Me ena enn zafer ki Pravind Jugnauth pe fer ki okenn premie minis pa'nn fer. Kan ena eleksion dan Rodrig, nou avoy SMF dan Rodrig. Li pa'nn fer sa, li. Li pe avoy polisie, li transfer 12 polisie ki bien konn travay, me ki dapre li, kapav zot ena enn tandans travayis oubien PMSD. Alor, li avoy zot Rodrig, li pa'nn avoy SMF la, ki ti bizin fer sa travay la. Kifer sa dapre ou? Kifer li pe rod met zis polisie ki li kone pou travay so eleksion? Savedir mazinn bien eleksion Marday 91. Mazinn bien dan zot latet, zot a toufer sa bann la. Pa krwar li inposib, hein? Lindi, nou pe al zwenn Electoral Supervisory Commission ek Electoral Commissioner pou dir li ki nou trouv bann fay dan, dapre nou, ki bizin korize. Boukou fay ena. Pa krwar li inposib. 91, nou trouve ki'nn arive. Nou trouv bwat dan karo kann. Pli gran prev, ou kone ki ete? Dan nimero 16, Sir Gaëtan Duval kandida. Li sort katriem. Zour eleksion, nou pa pe ekrir mwa pou sa la. Landime, ler mo pe get rezilta la, detay, mo al trouv enn zafer. Mo pran mo loto, mo al get Gaëtan Duval Floréal. Mo dir, to trouv enn zafer ki'nn arive dan nimero 16? Li dir mwa ki'nn arive. Parski nou tou nou inn perdi, nou dekouraze, nou pa al get sa, se fini, eleksion fini. Ou kone ki ti arive? Ena pli boukou vot ki votan dan nimero 16. Ler ou azout vot, ena pli boukou vot ki nonb de votan ki ti anrezistre pou eleksion. Ki savedir? Savedir marday. Marday. Savedir nou bizin fer bien atansion. Si zot pe fer tousala, si zot pe fer mwa vinn akter, toulezour pe atak mo mem, ninne lagata, amar vizion galata. Li pou gagn lokazion fer bien vizion taler la. Kosmar ki li pou fer ar mwa la. Ou bizin rapel ki savedir zot a toufer. Nou bizin vizilan. La, ou kone ki zot pe fer la? Zot pe rod gagn bann nom, bann dimoun ki pou travay pou nou zour eleksion. Be kifer? Zot pe rod ase dimoun. Mo dir dimoun, fer bien atansion. Nou ki pe gagn gouvernman, pa zot. Garanti mo pe dir. Nou ki pe gagn gouvernman. Zot plan MMM, MSM apre eleksion pou tom dan dilo. Parski Parti Travayis ek PMSD pe gagn eleksion tre bien. San problem. Selman nou bizin fer atansion, nou pa koupe transe. Taler la, ou trouve, mo donn enn de trwa zafer lor program ankor. Pou PRB, nou dir, nou pou aplik rapor la an 2020, 1000 roupi lavans an Zanvie. Pa oubliye enn zafer. Ti ena plin resesion, koumanse an 2007, 2008, vini mem. Pa pou sa, mwa, mo pey PRB, pa enn bout isi, enn bout laba, full mo ti pey PRB, parski bann fonksioner bizin gagne, seki zot pe travay, zot bizin gagne. Bann zenn ki pe aste lakaz pou lapremier fwa, kone ki difikilte nou gagne? Depo mem zot pa fouti mete, zot pena kas. La nou dir, zot pa pou bizin met depo si lakaz la vo ziska mwins ki 3 milion roupi, pena okenn depo pou zot mete. Nou pe ouver enn sant sportif dan sak sirkonskripsion. Nou dir nou pe ranbours tou bann dimoun ki perdi kas dan Super Cash Back Gold. Tou sa bann dimoun la, zot kas pe ranbourse. Kouma nou rant dan gouvernman, bizin enn serten petet, me pou ranbourse. Mo dir dimoun, pou lanrezistreman loto, sa pa vinn par mwa sa, hein. Bann dimoun ki koz ar mwa, dir mwa, dokter, enn loto nef, mo pey anrezistreman tou. Boug la vann loto la, bizin repey anrezistreman. Boug la revann loto la, bizin repey anrezistreman. Arete pey anrezistreman pou loto. Zis ou bizin pey enn transfer tax, enn transfer ou bizin peye. Enn ti zafer. Lot zafer, nou pe detaxe loto elektrik totalman. Totalman. E ibrid, nou pe bes so poursantaz par boukou. Donk, ou pou ena osi, ou pou ena bann sans pey loto la mwin ser. Pou bann madam, ou kone dan Moris ziska zordi, enn misie pe travay, enn madam pe travay. Mem travay, mem ler. Me kifer misie la gagn plis lamone ki madam la? Nou'nn dir madam, misie egal pou gagn mem kantite. Pou violans domestik, nou pe trouve ki pe arive kont madam. Nou pe met enn komiser spesial pou get zis violans domestik e nou pou ranforsi lalwa lor la. An pasan, mo bizin dir bann madam pou kontan, nou pe aboli TVA lor tou bann prodwi alimanter. Tou. Lor bann prodwi izienn pou madam, aboli TVA. Lor bann prodwi pou zanfan, aboli TVA. E aboli TVA pou bann personn aze ki bizin parfwa de trwa zafer ki zot bizin. An pasan, bann personn aze, ou trouve ki'nn arive? Jugnauth inn kouyonn nou. Li dir nou pou donn pansion, li pou ogmante par 5000, non, avan. Par 5000. Li pa ogmant par 5000, li ogmant par 1400. Li fer li vinn 5000. Me ki li'nn fer apre? Fasil fer sa, li devalie roupi. Roupi la vinn feb, tou seki ou inporte dan Moris vinn pli ser. Seki fer kou lavi inn ogmante. Kan nou ti la, Bheenick ti minis finans, nou pa'nn les roupi depresie kouma pe depresie zordi. Alor, zordi, enn dimoun aze, li bizin aste medsinn. Al gete medsinn, tou le semenn medsinn pe ogmante, tou le semenn. Lakoz sa, nou deside nou donn enn sibsid pou bann medsinn, nou preskripsion ki bann dimoun pe aste, li pou gagn sibsid pou bes pri ankor, apel sa Pharmacare. E avan mo termine, nou dir nou pou ouver enn lopital zeriatrik pou bann dimoun aze, enn lopital pou madam spesial, enn lopital pou zanfan e enn lopital pou zanimo. Ou kone, ouver enn lopital fasil sa. Pran kas, fer enn tender, mont enn batiman, ouver lopital. Pa sa ki mo pou fer. Sa seki mo pou fer, bann la pa pou kapav mont enn lopital. Me fer seki mo pou fer, pa pou kapav. Kifer? Nou pe pran bann gran dokter depi letranze ki spesialize ladan. Mo pa dir pena bon dokter dan Moris. Me zot spesialize, zot fer sa toulezour. Zordi, mwa, mo kone, par exanp, pou tretman pou madam, pou diabet, mo ti pe fer bann gran dokter vini. Mo'nn koz ar bann dokter pou kanser. Li bizin sa bann dokter la vini lor enn baz regilie, lor rotasion, pou zot ed nou fer bann avanse. Zordi pou kanser, konbien dimoun pe mor kanser san pe resi detekte? Okenn nanye. Alor, seki mo ti pe anvi dir ou, mo pa le koz lor program vinn tro long, parski nou bizin ale osi. Enn zafer ki petet mo bizin dir, nou pe retourn sa sistem trwa kredi ou gagne kan ou fer senior, lerla ou kapav gagn sa. Enn zafer mo bizin klarifie. Nou ena bann konze piblik dan Moris. Nou'nn deside nou pou donn kat konze opsionel. Enn pou Durga Puja. Aster, si ou anvi swazir pou Ganga Snan, nou a gete. Enn pou Bakrid, enn pou Pak e enn pou Varusha Pirappu. Nou kone MSM ki pe fer? MSM pe rod fer krwar lakominote tamoul, Ramgoolam pou aboli konze kavadi. Enn foste. Konze kavadi res parey, mo pe donn ou konze adisionel, enn konze opsionel pou Varusha Pirappu. Li kler sa eleksion la. Enn kote ou ena nepotis, skandal, koripsion, mafia ladrog, mafia gambling. Lot kote, vizion, zistis sosial ek progre. E rapel enn zafer kan ou al vote, ou kone, parfwa nou memwar kourt. Ena bann zafer ki arive, ou bizin not li, garde dan kwin ou latet. An 2014, aret, aret tanbour, silvouple. Aret, aret tanbour laba. Nou la pou ekoute laba, pou tap tanbour. An 2014, 674 435 elekter finn vot Sir Anerood Jugnauth kom Premie Minis. An 2017, enn sel dimoun inn met Pravind Jugnauth kom Premie Minis, papa piti. Ou bizin rapel sa. Ou pa gagn drwa bliye sa. So danze, ou kone ki ete sa. Ou kone, mo rakont enn zistwar. Mo pa pe rant ladan, me mo rakont enn zistwar. Kan zot sanz konstitision, pou vini, ala bann rezilta ki arive. La, la, inn fer sa la. Be dime, mo vinn Premie Minis. Apre enn an, mo dir, ah, me si mo fer parey kouma bann zafer, dir mo fatige. Hein, met Jeetah Premie Minis. Apre enn an, Jeetah dir, get sa, mo osi mo fatige. Me met Madam Ramlochan-Bunwaree Premie Minis. Li, sa pou la dir li fatige. Li dir, me met Ashley Ramdass Premie Minis. Me nou kale, ou pa'nn vote pou tousala ou. Dan nou nouvo gouvernman, pourvi mo gagn mazorite, nou pou met enn lalwa bien strik. Parski nou tou bann defo, sa bann defo la pa ti panse pou arive sa. Enn lalwa bien strik, kapav arive enn premie minis malad, li kapav arive li mor, kapav arive li pa kapav kontigne. Dan sa ka la, nou pou fer li spesifik. Sa dimoun ki ranplas li la, li pa pou premie minis, li pou acting prime minister. E dezieman, dan lalwa, li pou bizin fer eleksion dan enn period de 6 mwa o maximum. Li pa kapav asize, ilezitim, li res lamem, li fer abi de pouvwar e li kontign gouverne kan ou, ou pa finn swazir li. Me dan sa eleksion la, nou bizin res vizilan. Enn zafer mo pou dir ou. Ena enn sel dimoun ki kapav, on va dire, vinn lor katriem pozision la, se Mahen Seeruttun. Leres fonn. Dayer, li ti enn de pli move minis de lagrikiltir ki nou finn kone. Anfin, mo panse Gobardhan ti pli fane ankor li. Pa kone, kan mo ti pe donn kouyon, zot al pran kouyon laba zot. Gobardhan la ti vremem, la, li sorti Lenn anbasader. Gobardhan, li krwar mo pa kone, li sorti Lenn. Li pa'nn fouy nanye dan Lenn, hein. Dormi, manze, bwar. Mo pa krwar li kapav fer lot kiksoz ki sa. Li anbasader, li fer print bann leaflet depi Lenn. Pou MSM, li amenn sa dan Moris, dan Mauritius, kado. Me sa, Misie Gobardhan, les eleksion fini le 8. Nou pou pran twa kont pou sa, parski tou sa bann zafer ilegal la, nou bizin transparans, nou bizin eleksion ki free and fair, nou bizin vre demokrasi, kot dimoun gagn drwa exprim zot lopinion, kritik gouvernman. Mo pa ti premie minis, mo pa'nn gagn beze lor Facebook, mwa. Ou tou mwa ferm Facebook, aret dimoun, menas dimoun. Nou bizin retourn nou liberte la, koz sa ve dir nou bizin liber nou pei. Me selman pou Mahen Seeruttun, mo bizin dir ou, la, letan Rajesh Jeetah ti pe lir sa lalis, bofrer, belser, frer, ser, tousala, gagn madam, tou gagn job. Me mo pa ti kone sa. Mo pa ti kone otan. Me ou bizin donn li enn koreksion, pa kalkil donn li enn vot sinpati. Mem ki linn fer. Mazinn bien zistwar Mahabharat, kan Arjun al lager dan Kurukshetra, kan li trouv so bann fami lot kote, tonton, kouzin, neve, li dir Krishna, mo pa pou kapav tir fles lor zot, zot finn ed mwa dan lepase. Ki Krishna dir li? To dan enn batay, to dan enn lager. Dan lager, ou pa get frer, ser, kamarad, ou tire kout fles si bizin tire. E lerla ki Arjun gagn so lager. Nou bizin fer parey. Enn Mahabharat mem so zistwar la. Nou bizin fer parey. Bizin met Mahen Seeruttun andeor parlman, enn fwa pou tou. E kouma mo redir, pa donn sinpati MMM. MMM pa pou form gouvernman. MMM pa pou kapav fer nanye apar rant dan lopozision. Li pe fer enn plan par deryer pou li zwenn MSM, pou anpes Parti Travayis ek PMSD pran pouvwar. Mo dir zot get ladan, parski sa la pa pou arive. Ou bizin vot Blok. Nou ena trwa kandida, Rajesh Jeetah, ou konn li. Dimoun kapav dir seki zot le lor Rajesh Jeetah. Nou tou gagn kritik. Ena bann zafer dimoun pa kone. Get mo donn ou enn lexanp. Rajesh Jeetah, mwa, mo dimoun koumsa. Si pa mo kapav vinn fer li, me si pa mo lide, mo pou dir ou sa so lide sa. Rajesh Jeetah vinn get mwa enn zour dan mo biro. Li dir mwa, kone ena Indian Institute of Technology. Ki enn gran zafer dan Lenn sa. Gran liniversite la. Amerikin pran kot zot pou al roul Lamerik, Bill Clinton, li dir sa piblikman. Li remersie IIT pou avoy bann dimoun dan Lamerik. Enn de pli for sa, dan teknolozi. Rajesh vinn get mwa, dir mwa koumsa, bann la pe rod ouver liniversite, zot pe swazir ant Singapour ek Dubai. Donk, pa ti kapav met koneksion pou zot, ti vinn Moris. Ti pou enn gran zafer. Mo dir, mo pa konn bann dimoun la bien, personelman, me mo konn dimoun dan Lenn. Mo donn Rajesh Jeetah enn let. Mo dir, al dan Lenn, to al donn sa direkter Indian Institute of Technology. Dir li konsider Moris kouma enn trwaziem pei ladan la, li va swazir apre. Li'nn ale, li'nn koz ar zot. Bann la aksepte vinn gete. Zot pa dir wi la, zot vinn gete. Zot dakor parski Moris ena enn popilasion ki enn bon mazorite sorti Lenn, nou met nou siro bien, ki zot deside, ok, zot vinn dan Moris. Nou koumans pran sa liniversite la, dan Lemourodis mem. Bann la vinn o pouvwar, ki zot fer? Zot dir, ah, bann Indien, nou pa bizin zot, nou pou fer enn boulanzri, enn patisri la, ala patisri nou pou fer. ITT finn fini ale, ena Dubai, nou vwar. Li, mo'nn koz ar zot, zot dir mwa, mem si ou gagn eleksion, nou pa pou kapav revini, nou finn ouver laba aster. Ou trouve ki nou perdan? Mwa, mo kone ki so kapasite travay. Petet inpe kouma mwa, li inpe dir, inpe tro disipline, petet ena dimoun pa kontan sa. Mwa, mo koumsa. Mo kontan li koumsa, parski bizin koumsa. Travay la pa pou bouze si ou pa for e ou pa donn bann instriksion ki bizin done. Lakoz sa, mo pou dir ou, lot kote, ou ena Ashley Ramdas. Mo konn so papa bien. Ti dan mem mem. Me bon, mo dir ou enn zafer, li, sa ki ti enn dimoun kiltive. Sa ki ti enn dimoun, toultan finn gard gran respe pou mwa kom lider lopozision. Mo rapel sa bien, mwa. Toultan nou ti ena bon lamitie. E mo bien kontan ki enn zenn avoka inn desid kit so karyer, vinn la isi pou defann lapatri morisien. E trwaziem, nou ena madam Medha Ramlochan-Banwari. Nouvo. Mo ser li, li pa ti kone, li ti nou shortlist, me li pa ti dir li, li pou kandida. Me aprann vit dan politik. Ou oblize aprann. Zordi, mo bien kontan ki enn madam inn vinn la, pa gete si pa li nouvo, li pa nouvo. Kamarad Manoj inn donn mwa garanti ki li pou fer sir, li pou koz ek so bann dimoun ki touletrwa rantre isi. Nou bizin fer sir ki touletrwa eli, pa vot sa parti, pa nanye, kouma mo dir ou. Parski mo dir enn zafer, pei la an danze. Nou bizin rant dan linite, pa get kominote, pa get kas. Mwa, mo dir dimoun, pa vot pou enn Vaish, pa vot pou enn Ravi Ved, pa vot pou enn Rajpoot, pa vot pou enn Babouji Maharaj, pa vot pou enn Tamoul, pa vot pou enn Telugu, pa vot pou enn mizilman, pa vot pou enn Sinwa, pa vot pou enn Kreol, vot pou enn Morisien ki so lakle, so kof, ena bol, ki pou defann lintere pei e pou fer sir ki ou kapav vinn o pouvwar e nou sanz lavi. Ou lavi pou transforme an mwa. An 2005, mo ti dir mo pou sanz lavi dan 100 zour. Enn zour dan parlman, ena dimoun la pe kriz mwa, be 100 zour pase, ki to'nn fer? Mo dir, to'nn bliye. Transpor gratwi la, non, an 100 zour, mo'nn fer sa. Sa finn enn gran servis pou dimoun sa. Antouka, rapel enn zafer. Zot konsians, zot lafwa, zot ena pli gran zarm. Kone ki manier zot pou vote. Chabi dan hat mein ba. E pa bliye, nou ena gran miting demin, nasional. Se enn dernie miting avan eleksion. Demin, Quatre Bornes, 9h30, mo donn zot randevou. Mersi.